Ojolo lutwa ocine ni amoto dano duc me KDP kong dong ki ango ma Acholi onongo i kom balalo nge ango ma Acholi onongo i kom balalo me acel ka wa ngo ma Acholi onongo i kom balalo en alip pyerabic moni ma kimiyo ni en alip pyerabic aye dong tye gengowu dong tye gengowu Acholi dong me kwero balalo pi alip pyerabic-ci. Ni omyero kiwac ki ladit lobo ni balalo omyero obed pi alip pyerabic-ci? Ngo ma wunongo i kom balalo joni? Ha? En tic balalo ma tiyo madongo i kin gang kunu ni tino jo mukene balalo pe ka buto ki megigi, balalo pe ka buto ki lutinogi. Ento gimito balalo onywar lutino pa dano i kin gang. Itye neno ba? Lutino lok mukene lyen ma gi ka i ca okene iputo wa i dyewor. Nongo lok gange pek pek mo ma dong gengi wa nino cok keni dyewor. Pingo kong pe wangwu oyabbe con? Wan eni lutino ma litino ma kinywalowa lawor, ento wanongo loka malalo me bedo i ngom pa Acholi, me nywaro Acholi, me buto ki lutiniwa, ki dong me buto wa ki megiwu, yaka dok pud wucwako ni balalo myero obed tye ni kiminiwu cene. In ki lok liye mukene bene.